Aloha mai kākou e nā hoa ma kēia hui kula kāpaki a me ʻoukou ma ka lehulehu e nānā mai nei ma YouTube. Mahalo no ka hui ʻana me mākou i ka hoʻolohe ʻana e pili ana i ke ola o Iesū Kristo a me kona mau hoa kekahi. Um, I ke ahiahi na Kēhau Peʻa ke kumu no kēia haʻawina a hauʻoli wau e hoʻolohe iā ia a nānā a hoʻolohe i kona haʻawina kekahi. No laila, um, me mākou i ke ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Kēhau Peʻa, ʻo wau, a me Pōmaikaʻi Perry. Mahalo iā kākou ʻekolu no ka hui ʻana. A i kēia manawa e pule wehe ana ʻo Kēhau a holomua ʻo ia me ka haʻawina a na Pōmaikaʻi e pule hoʻokuʻu. Mahalo nō. Mahalo. E pule kākou, ʻauhea ʻoe ke Akua mana loa. Um, ma nei hālāwai nō mākou nā Keiki āu e hoʻolohe ana i ka haʻawina i kēia lā e pili ana kāu ʻeuanelio mahalo nui um, ke aloha iā mākou. Mahalo i nā pōmaikaʻi i hāʻawi mai iā mākou kēia lā. He lā nani hou, he ahiahi maikaʻi nō ma Utah a mahalo nui i kēia wā e e mālama ʻia ai ka haʻawina ʻeuanelio a e ʻoluʻolu e noho pū me ka ʻoluʻolu a me ka um, ka pōmaikaʻi ke i hiki ke holomua a aʻo mai i ka haʻawina i kēia lā a Inā nō he hemahema paha kā mākou i hana ai, um, e ʻoluʻolu e kāpae e um, aʻo mai iā mākou i, i ke ala e hele ai i hiki ke holo ma ia wahi e hele ai. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana um, me ʻoe ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. A ʻo ia. Welina mai kākou e nā hoa hānau o ka ʻāpana pule, nā hoa hānau ma ka honua nei kekahi. A no laila, ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa, a eia nō ka haʻawina e hoʻokele ʻia ana kēia lā. A ma laila nō, kaomi ke pihi, ʻo ia. No laila, ʻo ke kumuhana ʻo ia hoʻi e haele ʻoukou ma ko ka ʻUhane. No laila, nīele paha ʻia, he aha lā ia ka manaʻo o ka haele? A no laila, ʻo ka manaʻo kēlā, ʻo ia nō ka hele ʻana um, i kekahi wahi, no laila, ʻaʻole hoʻokahi kanaka e hele aku ai, ʻelua paha poʻe a ʻoi e hele aku. A no laila, ma hea e hele aku ai? Wahi a kēia paukū Paipala ma ko ka ʻuhane. No laila, a ʻo ia nō ke kumuhana no kēia lā e walaʻau iki ana kākou e pili ana kēlā i kēia lā. Um, no laila, ma Galatia, ʻo ia nō ka puke e um, mālama ʻia ana ma ka walaʻau aku, ma ke kama, kūkā kamaʻilio aku. A no laila, welina mai. A hoʻomaka nō ma kēia palapala ʻāina i mea e hōʻike ai ma hea ʻo Galatia, a eia nō, a ma mua, kākau ʻo Paulo i ka poʻe hoahānau ma nā ʻekalesia o Galatia. No laila, he, ʻaʻole ia he hoʻokahi ʻekalesia, he mau ʻekalesia pili ka hahai ʻana iā Iesū, a aia nō ma neʻi ʻo Galatia. Kēia mau lā, kapa ʻia ʻo Tureke, a i ʻole Kuleke, ʻo Turkey nō kona inoa haole, Pelekania. A he aha lā ke kumu no kona kākau i ʻepisetole i ia mau poʻe hoahānau? A no laila, he hihia ʻo ia nō, i mea e um. e hoʻopau ʻia i kēlā hihia no ka mea, a eia nō ia. A ka mālama mau ʻia ʻana o ke kānāwai a Mose e kō kekahi Iudaio, a e aho ka hoʻokomo ʻia ka makani aniani. A koi ʻia ko nā Genetile e mālama i ia kānāwai. No laila, a ke kānāwai a Mose, ʻeā, hoʻopiha ʻia a i ʻole hoʻokō ʻia ia kānāwai e Iesū i kona hōʻea ʻana mai i ka honua. A eia naʻe, ʻoiai he mau kānaka kākou, ʻeā, maʻa i ka hana i ka mea maʻamau i maʻa ai iā mākou. No kekahi, ke pau ka bapekiko ʻia, hōʻino i ka i nā loina um, ma ka mālama i nā kānāwai a Mose. No laila, he hihia kēlā um, i loko o ka, o ka ʻekalesia hahai iā Iesū, no ka mea, noʻonoʻo i ka hoʻokō ʻia ia mau kānāwai a, a kāpae ʻia ka hahai iā Iesū. ʻO Iesū ka mea nui e hahai ai. Um, no laila, he kupu mai ka hihia, a me ia manaʻo kākau ʻia kēia ʻepisetole e Paulo iā lākou. A manaʻo wau, e hiki ana ke hoʻopili ʻia kēia ʻano kumuhana iā kākou a pau, ʻeā, no ka mea, nā mea pili i uh, o kēia ao nei me nā mea pili iā Iesū, ʻokoʻa loa ke kuanaʻike e laʻana. Um, no, no ka, um, kala mai. No Iesū, ka poʻe hahai iā, iā Iesū, e noʻonoʻo i ka ka mālama ʻana i ke kino, ʻeā, ka mālama ʻana ma o ka ka inu maikaʻi, ʻeā, a hoʻāʻo e pākiko, no laila ʻaʻole ʻai nui a inu nui, hoʻāʻo e mālama i ke ola kino, ʻaʻole puhi paka pēlā aku e mālama i ke ola kino. Ma ka ʻaoʻao o ke ao nei, ʻaʻole nānā ʻia. Um, e paipai ʻia e puhi paka ʻoukou, puhi pakalolo, e ʻano puhi i nā ʻano paka like ʻole, ʻaʻole he maikaʻi no ke ola kino. No laila, he ʻokoʻa loa nā ao, ao o ke ao nei me ao o um, ka hahai iā Iesū. No laila, ʻano like kēlā me nā hihia e kupu nei ma ia wā o Galetia ka hoʻāʻo e hahai piha iā Iesū a kāpae i nā mea uh, o ka wā ma mua. Uh, no laila, ua paipai ʻia kākou, ʻaʻole nā poʻe hoahānau o Galatia wale nō, kākou kekahi e Paulo e pili ana ka hahai iā Iesū. No laila, makemake wau e nīele e uh, noi haʻahaʻa iā Pōmaikaʻi e heluhelu i kēia paukū nei, ke ʻoluʻolu. ʻAe. Ke ʻike nei kākou, ʻaʻole e hoʻāpono ʻia ke kanaka ma nā hana o ke kānāwai, akā, ma ka manaʻoʻiʻo iā Iesū Kristo. ʻO kākou hoʻi kekahi i manaʻo ʻia, o, manaʻoʻiʻo iā Iesū Kristo, i hoʻāpono ʻia mai kākou ma ka manaʻoʻiʻo iā Kristo, ʻaʻole ma nā hana o ke kānāwai, no ka mea, ʻaʻole e hoʻāpono ʻia mai kekahi kanaka ma nā hana o ke kānāwai. No laila, ia kānāwai āna e hāpai nei, ʻo ia nō ke kānāwai a Mose. Ke kānāwai a Moke, a i ʻole um, e hiki ana ke hoʻopili ʻia i ka, um, ka nohona ma ka honua nei, eia naʻe ʻaʻole hahai nā mea e pili i, um, i kēia wā. E hoʻāʻo, e noho a e hahai i nā mea a Iesū. No laila, um, ʻo ia kona paipai nui. iā lākou a iā kākou hoʻi ka um, ka hahai iā Iesū. ʻO ia nō ka ke kānāwai nui e hahai ai. Um, kekahi kiʻi aka aʻe. No laila, eia nō kekahi um, mau kiʻi ʻelua e hāpai ana uh, makemake e hāpai ʻia kēia i mea, i, i mea e hōʻike ai inā hahai iā Iesū, hū, ma ka ʻaoʻao hema, e hiki ana ke ke uh, maikaʻi ke ola, ʻeā? ʻAʻohe mea e hoʻopaʻa ʻia ai kākou. A inā hana paha naʻe ma ka ʻaoʻao aʻe, um, uh, ʻo ia nō ka hopena, ka paʻahao ʻia. No laila, uh, makemake e nīele aku iā One e heluhelu ke ʻoluʻolu i kēia ma Galatia ʻelima, paukū ʻekahi. E kūpaʻa ʻoukou i loko a ke ola a Kristo i hoʻōla mai ai iā kākou, ʻaʻole hoʻi e paʻa hou ʻoukou ma lalo o ka ʻauamo hoʻoluhi. Mahalo. Makemake wau e nīele aku iā ʻolua inā he laʻana ʻē aʻe paha e hiki ana ke wae ʻia ma waena o kekahi uh, mea uh, hahai iā Iesū a me kekahi ʻo kekahi ʻano kumu like akā hahai i ke ao o kēia wā. He manaʻo paha? E hahai wale. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. Um, ke nānā i kēia kiʻi, ʻelua koho wale nō. Inā hahai, wīhā, ola mau ma ka lā, ma ka, ka mehana o ka mālamalama o Iesū Kristo, a inā ʻaʻole hahai iā ia, ke nānā wau i kēlā kiʻi o ka paʻahao, noʻonoʻo wau, huʻihuʻi i loko leila, a kaumaha nō, pōloli, ʻeha ke kino, nui ka mea Hoʻopailua paha i loko o leila. No laila, koho wau i ka hahai ʻana iā Iesū. ʻO ia ihola. Mahalo e One. He manaʻo paha kou e um, Pōmaikaʻi? Maikaʻi? Okay. Uh, no laila, mahalo nui, no ka mea, uh, ke noʻonoʻo kekahi, keu hoʻi ka poʻe haʻalele i ka hale pule, ʻeā? Noʻonoʻo paha lākou, oh, nui ʻino nā lula ma ka, ma ka hale pule. Paʻakikī e hahai. Eia naʻe, um, aia nō ia mau lula ma um, ma ka hale pule, well, i loko o ke ola hahai iā Iesū i mea e kākoʻo ai a uh, mālama ai iā kākou, ʻeā? He laʻana kēia. He kekahi laʻana ʻē aʻe. Um, ka mihi ʻana iā haʻi. Uh, no laila, ke mihi ʻia ʻo haʻi, um, iā haʻi, e hiki ana ke, ke hoʻokuʻu ʻia kēlā ʻeha mai ke kino, ka, um, ke kua paha, ke poʻohiwi ou, a laila e piha loa ana me ke aloha no ia kanaka. Eia nō ka uh, hopena aʻo no ka hahai iā Iesū, ka mihi aku iā haʻi. Inā koho ʻole e mihi, ʻo ke kaumaha o kou kino, ʻo ka noʻonoʻo, ka waihona noʻonoʻo nui e ʻeha loa ana ma muli o kou uh, hihia nui me ia kanaka. Ka mihi ʻole, ʻo ia ka hopena, ka hopena aʻo. Uh, no laila, Piha ke aloha uh, i loko o kēlā kanaka hahai iā Iesū. hoʻāʻo nui, no ka mea, he kanaka kākou, ʻeā. ʻAʻole e hiki ana ke hahai pololei i nā manawa a pau. Eia naʻe ka hoʻāʻo e hahai, he mea maikaʻi, ʻeā. Ka hiki ke ʻike ka nui a maikaʻi o ke olakino, ka hauʻoli o ke kanaka ke hahai a mālama i nā kānāwai a Iesū. No laila, he laʻana, a mahalo nui iā iā ʻoe e One i ka hāpai ʻana i ka i ka um, i kou manaʻo kekahi. Uh, he manaʻo koʻu. ʻAe. Hala mai. Um, he manaʻo kākoʻo wale nō i um, kou hāpai ʻana no ke aloha. Uh, no ka mea, iaʻu e noʻonoʻo ana i kēia mea, uh, ua noʻonoʻo wau i kaʻu kaikamahine, no ka mea, i nā manawa a pau, ʻōlelo ʻo ia, Oh, ke nuku nei ʻoe iaʻu no ke aloha, ʻae? A ʻōlelo wau, ʻae, he aloha ka nuku. A kekahi manawa, ʻeā, noʻonoʻo ka poʻe, oh, kēia mau kau kauoha, kēia mau um, kēia mau mea, ʻeā, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana kēia, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana kēia, akā, no ke aloha kēlā, ʻeā, no ka mea, aloha ke Akua iā kākou, a no laila, loaʻa kēia mau kauoha, kēia mau palena paha um, i i ʻole pilikia kākou a i ʻole um, hoʻi ʻole iā ia. Um, no laila, no ke aloha uh, kēia mau mea a pau. A ʻo ia koʻu manaʻo. ʻAe. Mahalo. ʻAe, he mea nui ke aloha. Mahalo nui. A he um, ala maikaʻi kēlā kou manaʻo i kēia mea. he aha lā ia, ia mau hua na ka ʻuhane? A ua, um, ua hāpai ʻia kekahi mea nui ʻo ke aloha nā pōmaikaʻi um, i haʻi mai ai. A makemake wau e nīele aku iā ʻoe e um, One, e heluhelu i ka 22, a laila ka mea 23 na nā pōmaikaʻi ke ʻoluʻolu. Akā, ʻo ka hua, ʻo ka hua na ka ʻUhane, ʻo ia ke aloha, ka ʻoliʻoli, ke kuʻikahi, ke ahonui, ka lokomaikaʻi, ka maikaʻi, ka manaʻoʻiʻo. Ke akahai, ka pākiko, ʻaʻohe kānāwai pāpā mai ia, kala mai, ʻaʻohe kānāwai pāpā mai ia mau mea. Mahalo. No laila, ʻo ia nō, a mahalo iā Come Follow Up no ka mea, ʻo kēlā ke kiʻi e hōʻike ana ka hua na ka ʻuhane, ka hua, ʻeā, akā, um, he aha lā ia mau hua? ʻO ia nō nā mea e hoʻohauʻoli ai ka naʻau, no ka mea, pili ke Akua. Inā ʻaʻole pili i ke Akua, ʻo ka, ʻo ka ʻēkoʻa ka hopena e ho, e loaʻa ana. No laila, nui ka makemake e, uh, e hana penei, ʻeā, ke kanaka, e ʻoliʻoli uh, ke kanaka, e aloha ka ʻoliʻoli, ke kuʻikahi. A uh, kēia manaʻo o ka pākiko, ʻo ia nō, maopopo ka manaʻo kēlā, pākiko, ʻaʻole. A ua pono wau e nānā kekahi ka manaʻo kēlā. Ka pākiko, ʻo ia hoʻi ka ka hiki ke um, inā loaʻa nō ka nui ʻai i mua ou, ʻo ka pākiko ka hiki ke ʻai um, ʻaʻole ʻai ka mea nui loa a māʻona, ʻaʻole māʻona, pihaʻū ka ʻōpū. ʻAi wale ʻoe ka mea i hiki ke hoʻomāʻona ka ʻōpū lawa kūpono. Yeah. ʻO ia nō ka manaʻo o ka pākiko. Um, ʻaʻole ʻai a nui hewa, nui a hewa. E ʻai a lawa, e inu a lawa, e hana i ka mea a lawa kūpono nō, ʻaʻole hana nui aʻe a laila hele a pupuahule, pupuahulu a i ʻole hele a ʻeha, kaumaha kekahi mea i lawa kūpono nō. No laila, kēia mau mea i hōʻike ʻia ai ma kēia mau paukū nei, hōʻike ʻia ka, nā mea pili i ke Akua. No laila, um, pehea lā kākou e mau ai kēia, oh, ka hahai a hoʻomau i ka hahai aku iā Iesū, yeah, ka mālama ʻana i kona mau kauoha, ka hoʻāʻo, yeah. No laila, um, makemake e hāpai hou kēia paukū Paipala mai kinohi i hōʻike mua ʻia ai, a makemake e, e heluhelu wau. A ke ʻōlelo aku nei hoʻi au, ʻo Paulo no, ʻo Paulo, Paulo nō ia e ʻōlelo ana, e haele ʻoukou ma ko ka ʻUhane, ʻaʻole e hoʻokō ʻoukou i ke kuko hewa o ke kino. No laila, ka haele aku ma ko ka ʻUhane, a laila, he aha lā nā mea e hana ai ma ka ʻUhane, ʻeā? ʻO ia nō um, ka haele aku me ke aloha, me ke ahonui, me ka ʻoliʻoli, ʻeā? E mau ana ka hele aku me Iesū, no ka mea, ʻo ia nō ka pahuhopu o kākou e hauʻoli mau i nā manawa a pau, a ke, ke hauʻoli mau, ho, uh, nui kou hoʻāʻo e hahai i nā mea iā Iesū. No laila, um, me ia manaʻo, inā he manaʻo paha kekahi e pili ana kēia, um, no laila, kekahi haʻawina nui e, e waiho ana me kākou, ʻo ia nō nā mea nā mea maikaʻi e pili ana i ke aloha, ke ahonui, ka lokomaikaʻi, ke kuʻikahi, ʻo ia nō nā mea e pili ana iā Iesū. Nā mea ʻēkoʻa pili ana iā haʻi, ʻeā, iā Sātana. A makemake e hoʻomau kākou i ka ʻoliʻoli, ka haele aku ma ko ka ʻUhane o uh, nā hua a ka ʻUhane kekahi. Yeah, e hahai mau iā Iesū. No laila, ʻo ia nō ka haʻawina e um, kaʻana ana me kākou i kēia lā a e waiho ʻia ana ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. E haele kākou ma ko ka ʻUhane hahai iā Iesū. Um, nā pōmaikaʻi e hoʻokuʻu i kēia haʻawina kēia wā me ka pule. Mahalo nui. Mahalo. ʻAe e pule kākou. ʻAuhea ʻo ʻAuhea ʻoe e ke Akua mana loa, mahalo nui no kēia lā, no kēia hui ʻana, mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia, a no ka uhaele ʻana o mākou ma ko ka ʻuhane. A mahalo no um, nā palapala hemolele i waiho ʻia no mākou a i hiki ke heluhelu a aʻo i kēia mau lā. E ʻoluʻolu e mālama pono iā mākou a ma kā mākou hana e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou me ko mākou mau ʻohana a i hiki ke koho pono a hana i nā mea kūpono. E huikala mai i ko mākou lawehala ʻana a e kōkua mau iā mākou a i ke koho pono ʻana a me a, a me ka hele ʻana ma ke ala kūpono. A aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mālama pono. Aloha.